I akka tessuli temlilit gar la JSK akked CRB ass-akini n wass n ssebt 24 décembre 2022, s yiwen n score ideg texṣer la JSK deg unnar-is, deg unnar umenzu n novembre, sin yiswiyen ɣer yiwen. Iswiyen i d-yewwi i CRB Cixi yellan di la JSK akked Yeɛla di la deuxième mi-temps. Ma d Buɛaliya yewwi-d i la JSK yiwen yiswi i ɣ-isferḥen nniqal, malheureusement umbeɛd CRB terna-d iswi nniḍen s Yeɛla, yiwen iswi yecbeḥ, am win n Buɛaliya diɣen yecbeḥ s waṭas. Donc texṣer i tikkelt nniḍen terbaɛt n la JSK deg unnar-is, d yiwet n lexṣara ara yesɛun lmizan ameqqran di tilɣuɣa u la suite du championnat i la JSK. Tura ilaq ad theggi iman-is deg uḥric wis sin, ad d-tuɣal teǧhed mliḥ, neɣ mulac ad tt-iqil Rebbi. D ayen ara d-nini. Donc la JSK texṣer i tikkelt nniḍen, mazal-itt deg umekwan ineggura. Paradou ad d-tɛeddi ar zdat-s, axaṭer texdem match nul Paradou akked Larebɛa, donc ad d-tɛeddi ɣer umkan wis 14, la JSK tṣubb ar umkan wis 15 normalement di le classement. Voilà ar wanda tessaweḍ lḥala, la JSK la 15e place. Paradou terbeḥ-d yiwet n tneqqiḍt ass-akini deg wakal-is, imi terbeḥ, imi texdem match nul 1 à 1, donc nettat ad tesɛu 13 tneqqiḍin. Malheureusement, le classement, mbeɛd ad nuɣal ad nwali d acu les conséquences, le classement, ma tfuk temlilit n Sṭif akked la JS Saoura ara yebdun ɣef 6 tura akkagi. Donc ma d les résultats tettwalim-ten-id dihina, l'USMA terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n CSC, Xancla terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef. Donc la JSK texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen, Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is xemsa yiswiyen ɣer ulac zdat n Magra. Paradou texdem match nul 1 à 1 akked Larebɛa. Lmuludya Wehran terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n l'US Biskra. Ma d Lmuludya n Beyyeḍ nettat terbeḥ deg unnar-is zdat Lmuludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer ulac. Nniɣ-awen akkagi, tura ara tebdu temlilit n Sṭif akked la JS Saoura. Tura ara tebdu temlilit akini. Bon, nekkni ce qui nous intéresse, bien sûr, le classement n la JSK. Malheureusement, il ne va pas s'améliorer. Ad teqqim la JSK deg umkan wis 15. Ad tuɣal ar umkan wis 15, xaṭer Paradou ad d-tɛeddi s yiwet tenqiḍt ar zdat. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Malheureusement, encore une fois, la JSK texṣer deg unnar-is zdat n CRB. Ma d CRB nettat ad tawi le titre honorifique, imi qqaren donc le titre n ccetwa, voilà, akka, d wagi le football. Ad d-fkeɣ kan quelques, la fiche technique akini, donc akka tettwalim dakini, la fiche technique, la 15e journée. Wid yekkan, yekka-d Mejadel, Ṭalaḥ, Gemrud, Ben Zayed, Geṭṭal, Ḥerrak, Uqasi, Uld Ḥemmu, Gennina, Buɛaliya akked Waṭara. Deg uḥric wis sin, temlilit akini, ikcem-d Ben Yusef deg umkan n Uld Ḥemmu, ikcem-d Mwaki deg umkan n Waṭara. Voilà, pratiquement d acu i ibeddel, donc, usleɣmay n Mass Ḥemdi. Da wi d-issawalen, si d-nsel d acu ara d-yini, quand même. Azul. Azul, a Dda Muḥ Saɛid. Azul, lɛeslama. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Ilaq ad tessiwleḍ s Viber, ilaq, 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 je suis désolé, s Viber ou vidéo. C'est une règle, xeddmeɣ-tt akkagi, je suis désolé. Voilà, siwlet s Viber. Ṣaḥa, merci. Voilà, s Viber, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, il y a pas de problème. Donc, d'ailleurs, ad d-nini kan tura, pour le moment, D acu, lexsara tis snat i la JS, lexsara nniḍen i la JSK, malheureusement. Tura, afus, lḥala attan deg ufus n yimḍebbren, deg ufus n terbaɛt tura. C'est vrai, ad d-awin les joueurs nniḍen. D acu les joueurs diɣen ara d-awin, ur d-qqaren ara dihin da. Umbeɛd, voilà. D Meḥmud i d-issawalen, ad s-nsel i Meḥmud. Azul a Meḥmud. Semmeḥ-iyi kan. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul. Efk-aɣ-id l'appel vidéo-inek. Allô? Ulac. Ah, vidéo, aql-i vidéo. Ah, voilà. Wa Dda Muḥend Saɛid, aql-i appel vidéo. Akin nwali, il le faut, neɣ xaṭi? Raju-d kan, semmeḥ-iyi dqiqa ad d-qeɛdeɣ, ɛinat. Ad d-qeɛdeɣ. Semmeḥ-iyi dqiqa ad d-qeɛdeɣ bac ad d-tbin l'image-inek. Voilà. Allô? Oui, oui, akin selleɣ. Akin selleɣ. Ẓerḍ-id a Dda Muḥend Saɛid. Ah, un instant, hein, un instant. Tura ttwaliɣ-k-in. Tura ttwaliɣ-k-in. Voilà, k-id-walin. Ur ttbuj ara aṭas kan u xlaṣ. Voilà, ur ttbuj ara aṭas. Voilà. Lɛeslama-k a Meḥmud. Amek i tettiliḍ? Ça va? Azul fell-ak a Dda Muḥend Saɛid. Azul akk imqablen n terbaɛt la JSK anda ma llan. Azul, lɛeslama, oui. Amek twalaḍ le match ass-agi TV4, amek, d acu ara d-tiniḍ, lexsarat akkin n la JSK, tin ɣer tin, tin ɣer tin? Ah, la, a Dda Muḥend Saɛid, ma ṣṣfaḥ lḥal. Qerriḥet lḥala, ha? Ah. Qerriḥet lḥala. Il y a un problème, il y a un problème a Dda Muḥend Saɛid, un grand problème pour, Absolument. On n'a jamais vu la JSK akkagi cette année a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui, oui. D ṣṣeḥ. Txewwif. Tura, kma twalaḍ les équipes commencent reculent cwiya, la victoire de Lbeyyeḍ, la victoire de Larbaâ, Absolument. Avec Paradou. Absolument. Eh oui. Tura akkagi, la JSK attan tuɣal à la 15e place. Eh, Dda Muḥend Saɛid, il faut avoir, ilaq un changement radical a Dda Muḥend Saɛid, au niveau de la gestion. Oui. Imi tura le problème, le problème. Parce que ass-agi kulci iban-d, parce que ma tchangiḍ quatre entraîneurs, il y a pas de fruit, il y a pas de résultat. Oui. Ma twalaḍ, nnan-ak zeɛma problème de gardien. Ils ont changé le gardien, le même résultat. Donc, il y a un problème au niveau de la gestion. Il faut que, c'est qu'il a, même les anciens joueurs, ilaq ad intervenir a Dda Muḥend Saɛid pour sauver le club. Parce que vraiment, vraiment, il est en danger. Mačči d asmesxer a Dda Muḥend Saɛid, parce que la situation-agi tewɛer mliḥ. Imi tura le problème, a Meḥmud, le problème, mačči d la gestion i yetturaren, mačči d les gestionnaires i yetturaren, c'est les joueurs i yetturaren. Amek? Eh, mais a Dda Muḥend Saɛid, ma tchangiḍ quatre entraîneurs, I winna tura yeḍra-d, winna yeḍra-d, mi tura d acu lḥel ar zdat? Amek l'équipe, anwa ara d-tawiḍ, amek ara tt-id-tawiḍ? Ad uɣalen warraw n la JSK, les anciens joueurs, pour sauver le club. Ilaq ad d-nesker les espoirs. On a les espoirs a Dda Muḥend Saɛid qui jouent vraiment, ça, kma twalaḍ Boualia, c'est le seul qui donne à fond sur le terrain. Absolument. Oui, oui. Eh, il a marqué, zeɛma akken, le meilleur but de la saison. Après la blessure, parce qu'il a, on n'oublie pas, il a passé par une blessure. Mais quand même, ddḥer-nni, xaṭer ma deg la tḥemmleḍ le club, même la blessure-nni, tu vas oublier la blessure. Oui. D ṣṣeḥ. Eh, ilaq a Dda Muḥend Saɛid ad uɣalen les enfants du club, les jeunes. On a beaucoup de Aït Salem, la Ben Hamouni, on a, parce que xaṭer akka a Dda Muḥend Saɛid, plus que les matchs ad teddun, weɛren mliḥ retour. C'est pas un match aller. D ṣṣeḥ. Eh, le match retour, il y a pas de lɛeb, c'est les résultats. C'est les résultats parce que après, c'est-à-dire, c'est des calculs. Oui, oui, oui. Ulac lɛeb, ad tafeḍ, tezmer lḥal ad tleɛbeḍ bien, mais c'est les résultats qui comptent. Absolument. D ṣṣeḥ. Ass-agi a Dda Muḥend Saɛid, ilaq même les enfants du club, même les anciens joueurs, ilaq ad gen cwiya iman-nsen a Dda Muḥend Saɛid pour sauver le club. Amek, d acu ara xedmen? D acu ara xedmen, par exemple, les anciens joueurs? Ils vont motiver les joueurs. Parce que problème, c'est problème des joueurs psychologique. Oui. Parce que ass-agi, ma twalaḍ ass-agi les enfants du club, Ṣayeb, Naïna, peut-être il va donner un peu, c'est-à-dire motiver les joueurs sur le plan psychologique. Oui. Voilà, c'est ça, Dda Muḥend Saɛid. Ulac une autre solution, parce que ils ont essayé tous les clés, ça marche pas. D ṣṣeḥ. Ilaq Dda Muḥend Saɛid, ilaq kul yiwen il prend sa responsabilité. Ilaq tura ad nemɛawan, que ce soit les supporters, les anciens joueurs, la direction, il faut trouver une solution dans l'immédiat, parce que la JSK est en danger. Absolument. Mačči d ass-nni, Dda Muḥend, parce que la JSK, c'est la première fois que tu vas, je pense qu'ils ont perdu, c'est le 10e match. Oui. Et c'est pas normal, Dda Muḥend. Ass-agi, nwali, c'est pas dans les questions d'argent, ass-agi ma nwala les MCO, rebḥen, Dda Muḥend Saɛid, et ça fait 15 jours en grève. Oui, absolument. Autant entraîner, il y a des problèmes, paiement des joueurs, ça fait depuis l'année passée. Ils sont pas payés les joueurs en grève, mais ils arrivent à gagner. Ils ont gagné trois matchs de suite. Absolument. Absolument. D ṣṣeḥ. Voilà, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad neddukel akk, parce que JSK kan, Dda Muḥend Saɛid, ad sdukkulen, ilaq ad nemɛawan akk, ilaq ad nettu le passé. Oui. Ilaq ad yal yiwen yesɛa lḥaǧa, une solution, ama s wawal ɛali, ama solution, ilaq ad tt-id-yefk pour l'intérêt du club de la JSK, parce que la JSK, c'est un grand club, Dda Muḥend Saɛid, c'est un club, yeɛni, mérité cette situation. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ad yefk Rebbi ṣṣeḥ. Dda Muḥend Saɛid, les journalistes, il faut daɣen ad tɛawnem daɣen Dda Muḥend Saɛid, ad d-inin les choses telles qu'elles est. C'est un problème sportif, neɣ technique, daɣen, il faut le dénoncer daɣen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, absolument. Non, yeɛni, nekkni, tura, nekkni, Dda Muḥend Saɛid, ad neqqar kan tout va bien, tout va bien, mais finalement, xaṭi. Nekkni d acu i d-neqqar nekkni? Nekkni nettawi-d le résultat. Mi ara tili lweḍɛiyya akka, ad tt-id-nini. On n'a pas besoin. Nekkni, a Meḥmud, a Meḥmud, nekkni, on n'a pas, sur le plan éthique, on n'a pas le droit ad nmil lǧiha neɣ tayeḍ, neɣ ad d-nini lwaqeɛ amek yella. Lwaqeɛ tura, par exemple, attan en 15e position, c'est grave. Et le risque, il y a un risque sur la relégation. D ayen kan i nezmer ad d-nini. Neɣ ilaq ad neddukel akk, Dda Muḥend Saɛid, am journaliste, am ancien joueur, am supporter, pour l'intérêt de la JSK. D'ailleurs. Absolument. Oui, oui. Eh ben, ma ilaq ad nṣufi, inchallah, le club-agi, ilaq, tura ẓriɣ, Dda Muḥend Saɛid, acḥal iṣubben, ma snat neɣ tlata. La, je suis pas sûr. Sin, sin ay iṣubben. C'est officiel. Snat trebbuyaɛ ara iṣubben. Parce que d'habitude, c'est trois équipes. Donc, l'année, il faut... Awa, xaṭi snat, tura snat, snat ad ṣubbent, snat ad d-alint. Mais même quand même, Dda Muḥend Saɛid, il faut éviter de la zone rouge. Attan tura c'est la zone rouge, hein, nettat akk Celɣum Lɛid. Parce que dans le match retour, Dda Muḥend Saɛid, retour. Ad teffɣeḍ CSC, ad teffɣeḍ Sṭif, ad teffɣeḍ Ṣawra, ad teffɣeḍ CRB, ad teffɣeḍ, ilaq ad tḥesbeḍ surtout les cinq derniers matchs d lhemm. Ay xaṭer dinna ad tt-yewqeɛ lbiɛ u cra, akken teẓriḍ, nekkni le football-nneɣ. Au moins, il faut gagner les matchs à Tizi Ouzou. C'est huit matchs, neɣ sept matchs, il faut les gagner. T'as pas le droit à l'erreur. Absolument. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Après, à l'extérieur, tu peux négocier match par match, il faut avoir un point, trois points, lɛali. Oui. Mais Dda Muḥend Saɛid, ma snat ay iṣubben, donc il y a un peu d'espoir, donc il suffit qu'inchallah ad nerbeḥ akk les matchs Tizi Ouzou, avec le soutien de tout le monde, quels que soient les supporters, les journalistes, les anciens joueurs. Oui. Inchallah, JSK ad tuɣal s amkan-is, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Merci a Meḥmud. I Montréal, yak, i Montréal i d-tessawaleḍ. I Montréal neɣ anda? I Montréal, Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Deg Montréal atan asemmiḍ ass-agi, moins 13. Merci pour la vidéo-nni i d-tceyyɛeḍ la dernière fois, diffusiɣ-tt d'ailleurs. D acu kan, mi ara teṭṭfeḍ la prochaine fois la vidéo, ṭṭef-itt-id en mode paysage. Paysage. D'accord. Akka. Ceyyeɛ-aɣ-id kra les vidéos dinna, wid yebɣan diɣen nniḍen ad d-ceyyɛen, merḥba. Voilà, tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Meḥmud. Aya. Au plaisir. Ṣaḥa. Merci. Merci Meḥmud, i d-isawlen di Montréal. Sɛeddaɣ-awen-id une vidéo d adfel nutni ɣur-sen, ay sseɛd-nsen, nekkni akka. Voilà. Llan wid i d-yessawalen s ttawil, ilaq wid i d-yessawalen, ilaq ad ẓren, ilaq ad d-ssiwlen s ttawil vidéo. Ilaq, efk-aɣ-id ttawil vidéo, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ. Azul. Ah, ma ilaq anda tella l'éclairage. Ilaq xedmeɣ-id l'éclairage, a winna ur nettwali ara akken, on voit rien. Ah, wah. Ilaq ad tceɛleḍ tafat. Anda tella tafat? Ah, ṭṭlam uṭellis. Voilà. Akkenni, akkenni c'est bon. Akkenni c'est bon. Voilà. Eh ben, lɛeslama-k. Voilà, un instant. Un instant. Anwi i d-yessawlen, anwi i d-ikecmen yid-neɣ? Lezzayer. Anwa? Deg Lezzayer. Aniwa? Lezzayer. Isem-ik, isem-ik. Eh ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Ahlan a Muḥend Saɛid. Amek? Labas? Aql-aɣ d acu, labas, labas. Twalaḍ JSK texṣer diɣen ass-akini. Anɛam? Aɣ-awin direct ɣer deuxième division. La, ar akkagi, ça risque, hein, ça risque. Oui. D acu i d lḥel? D acu i d lḥel? D acu i d lḥel? Tṛuḥ la direction. Mais le problème, tura la direction ad truḥ, ad s-nini ad truḥ, ad s-nini ad truḥ. Non, araji kan, s leɛqel, s leɛqel kan. Teqqarem-d ad truḥ la direction. Bon, je suis d'accord ad truḥ. Je suis d'accord. Akka. Je n'ai rien contre. Nekki, je n'ai rien contre. Je n'ai aucun intérêt. Nekkini ama la direction akkin neɣ tayeḍ. Je n'ai aucun souci. Mais le problème, wara ileɛben, amek? Xaṭi, asma. Mi yella Crif Mellal. Neɣ mi yella Crif Mellal. I tura ma ur nettɛic ara s le passé, ur nezmir ara ad nɛic s le passé. Muḥend Saɛid, yenna-yak l'équipe au quartier. Amek? Xaṭi. Amek? Yenna-yak les joueurs au quartier. Mi yella Crif Mellal, yenna-yak les joueurs au quartier. Mi d-usan wiyaḍ, yak les grands joueurs. I tura nekkni, les grands joueurs, ur d-tefhimeḍ ara. Tura nekkni, la JSK ur tt-yettsellik ara umḥaseb, yella Crif Mellal, iruḥen-d wiki, wiki seg Rarbens, et cetera. Mačči d wakka ara iselken la JSK. Wara iselken la JSK, d tarbaɛt, ma turar mliḥ neɣ xaṭi, amek ara turar mliḥ? C'est tout. Tarbaɛt, tarbaɛt, tarbaɛt. Tarbaɛt, min i tt-yesɛeddan tarbaɛt? D la direction. La direction i yesɛeddan tarbaɛt. Win-aɣ-d les grands joueurs, win-aɣ-d les joueurs 300 millions. I tura mačči d le problème. Le problème, wara ileɛben. Amek tura ad d-tawiḍ kečč les joueurs nniḍen? Anwa les joueurs ara d-tawiḍ? I wacu ur ttaǧǧan ara les joueurs-nni yellan? Ad d-rnun sin tlata. Aniwi? Les joueurs i yellan déjà. Anda llan les joueurs ara d-awin? Exemple, Ben Abdi, illa Ben Abdi, illa Ben Sayeḥ. Ad sen-rnun cwiya salaire, Zayed Abdeslam. Est-ce que ad qeblen ad d-uɣalen? Est-ce que ad qeblen ad d-uɣalen? Adrim. Ad d-uɣalen. Ur serrḥen ara ɣer Saɛudiya. Ad iqqim ɣer JSK. Oui. Ben Sayeḥ. Ben Abdi ur sɛiɣ Mulud niɣ Lmerruk. Oui. Meḥsub ad qeblen ad d-uɣalen. Ma ufan iman-nsen anda nniḍen ur ttuɣalen ara. La, la, la. Lukan rnan-asen idrimen dayi. Lukan rnan-asen cwiya. Akken i yettaɣ Ben Saḥa 300 millions. Lukan fkan-as i Ben Abdi 300 millions. Ur yettbeddil ara JSK, parce que mmi-s n JSK. Enfin, wagi d ṛṛay-ik. Tanemmirt. Win-aɣ-d ḥedd à gauche, ḥedd à droite. Les joueurs ttemsamen gar-asen. Iba, tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tekkaḍ yid-neɣ, voilà. Ur yettkupa ara. Ah, tura ur nettɣimi ara d akka nettezzi ɣef winnat. Xaṭi ay ameddakel. La, la, la. Tenniḍ-d d acu ara d-tiniḍ, xlaṣ. Ad d-awin, ad d-uɣalen les joueurs i yellan. Mais est-ce que ad d-uɣalen? Tesɛiḍ keččini ayennat bac ad d-uɣalen? Tesɛiḍ ḍḍaman belli ad d-uɣalen? Ad d-uɣalen, d arraw n zzit, ad d-uɣalen. Xlaṣ. JSK. Eh ben, ncallah ad d-uɣalen, je n'ai rien contre. Nekki hedreɣ-d, nniɣ-d ilaq ad d-uɣalen. Asma, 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 la, la, Ṭaleḥ, Ṭaleḥ iɛel 10 fautes. Mazal yesselɛab-it. I d acu ara k-id-iniɣ? Winna c'est technique. Lgul i wacu? Ad iǧǧ lgul i yellan. Ad isekcem Ḥadid. Un jeune gardien, mmi-s n l'équipe. Oui. Twalaḍ, lmatch, raḥen direct ɣer les vestiaires. Lukan d les joueurs n JSK, d arraw n l'équipe. Ur ttruḥen ara ɣer les vestiaires, qqimen deg stade ad ttrun. Ba, tanemmirt-ik tura. Ad nɛeddi ar wiyaḍ, llan wid i d-isawalen nniḍen. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt. D kunwi i ixedmen akka-yi. Atan diɣenni, atan. Aya, ruḥ. Allah yeshel. D nekkni i ixedmen diɣenni, atan. Atan diɣenni. La ḥawla wala quwwata illa billah. Hatan diɣenni, nekkni i ixedmen. D acu i d ddenb-iw nekkini tura dakini? Fkiɣ-ak-id l'occasion ad d-thedreḍ, ad iyi-d-teqqareḍ d nekkini, d nekki diɣenni. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Bon, voilà, voilà, d acu, amek malheureusement ur neẓri ara, nekkni ur nefhim ara, tanemmirt. Donc, voilà, texṣer encore une fois la JSK. Ah, oui, le responsable, bien sûr, responsable de la direction actuelle. Bah, ma t-id-nini, iban, iban, d la direction actuelle i d-yewwin les joueurs-akini, elle n'a pas réussi dans sa mission. Ah, tura s'il faut ad truḥ, ad truḥ. De toute façon, heddren ɣef Mobilis ad d-yekcem, imahat ad tt-ibeddel. Les joueurs diɣenni, balak llan wid ara iruḥen, ad d-awin wiyiḍ. Mais d acu ara iṣubin tarbaɛt? Nekki bɣiɣ ad ẓreɣ d acu, ma tessnem kra n les joueurs, ma tessnem ayennat, d waki, ma d lebɣi, d waki ad d-uɣem. Ma tura nettlummu dihin, nettlummu dakini, ad nettuqam dakini, ad nmecceḥ iɣes de la JSK. Non, c'est pas ça la solution. Amek tura ma d llum, yeshel llum, wwet-d deg joueur-a, ini-d yir awal ɣef wa, yir awal, non, xaṭi. Mačči d wakini i d lḥel. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ur ẓriɣ ara Ɛli, Ɛli JSK Amaziɣ. Ɛli, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, siwel-d, keččini nessen-ik de toute façon. Xas ur d-tessawleḍ ara en vidéo, ad k-id-nesɛeddi, voilà, siwel-d. Ɛli, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, aql-aɣ dakini. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ur ttɛeṭṭil ara kan, ur ttɛeṭṭil ara, xaṭer, bon, nekkini, ula d nekkini, ɛyiɣ cwiya, xedmeɣ-d le direct akini, nniɣ-as, balak, bac ad nehḍer, mais ticki ad k-id-yekcem yiwen, voilà, d Ɛli. Ala, ɛeslama a Ɛli. Azul a Ɛli. Alo. Azul, ɛeslama, selleɣ-ak-in. Azul a Dda Muḥend. Ça va? Acu, ça va, akka tettwaliḍ. I leɛnaya Rebbi, uqbel kan ad nebdu, uqbel ad nebdu, keččini, c'est un fidèle l'émission-nneɣ, leqdic-nneɣ akkit. Ini-yi-d, d acu ara ilum yiwen fell-aneɣ nekkni en tant que journaliste, xeddmeɣ-d une émission indépendante, ɣef winnat, d acu i nestehza? I leɛnaya Rebbi, ini-yi. Keččini, rien à voir, aql-ik-id contraire, aql-aɣ nessawal nettekkes lxiq, ur teṭṭuleḍ ur triseḍ am nekkni, d asupporter, d journaliste am nekkni. I ma twaliḍ tura yiwen, winnat i ɣ-id-issawlen i Lezzayer, yenna-yak ula d kunwi, yebɣa ad ay-d-issiki nekkini d nekk i yessexṣaren la JSK, nekk ma terbeḥ ferḥeɣ, ma texṣer ḥezneɣ. D acu, yernu ttawiɣ-d lexbar, ttawiɣ-d le championnat ar wanda yewweḍ, ar wanda, akkit les équipes nniḍen, nettawi-d isallen. D acu d ddenb-nneɣ? Tura ad d-iruḥ yiwen ad k-yini ula d kečč i tettikiḍ. Kullci i ttikiɣ nekkini. Ur lliɣ, wala ma ttruḥuɣ même pas la le siège la JSK, la le stade, ttabaɛeɣ. C'est vrai, ttawiɣ-d des informations sya u sya, sdukkuleɣ-tent-id, ttawiɣ-tent-id u xlaṣ, hata d acu i d lxedma-w. D acu d ddenb-iw nekkini ad ay-d-issiki yiwen? Netta txedmeḍ d mauvaise recrutement, kečč i d-irekrutin. D nekk i d-irekrutin. D nekk akk i d-yewwin ijewwaren. Wala ak d-nɛas ḥetta waḥed, nekkini tura ak d-nɛas ḥetta dayen leɛna, ma iḍiḥ. Wallah, a sidi. Wallah, ma tiswiɛin-a yettɣiḍ lḥal. Nekni nettwali d akini. Lxedma i nxeddem, Ɛli, Ɛli. Lxedma i nxeddem, neṭṭalab di kra. Nenna-yas, xedmut-d j'aime. Bac akken ad ken-in-yettaweḍ, ma newwi-d kra n lexbar-nneɣ, ad ken-in-yettaweḍ i lweqt. Ad wen-in-yessinyali belli telle chaîne tewwi-d une information. Winna j'aime tura akkagi, hein. Tura akkagi, il y a 77 spectateurs simultanés, llan sebɛa i d-ixedmen j'aime. Sebɛa. Rẓ aqerruy-ik, xdem-d, mobiliser-d, heggi-d akkit, cebbeḥ-d akkit, ayen ad as-tiniḍ, nxeddem concurrence i TF1, bac ad nexdem réalisation technique d lɛali i tt-icebḥen, bac yiwen ad d-ixdem j'aime dihin, ẓẓay fell-as. Hein? Tura k-ǧǧeɣ hḍer tura, sawaḍ ɣur-k, hedreɣ, tura d keččini ini-d d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Wallah, ar d ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini personnellement tura dayen deɛneɣ, wallah, ar deɛneɣ, ussan imezwura yettɣiḍ-iyi lḥal, uɣaleɣ dayen. Uɣaleɣ tannumi d les défaites. Donc, dayen, kul 3 yam ilaq ad terfuḍ. Iban, kif d-nniɣ, s lmatch-agi-nni, ẓriɣ belli ad nexṣer meqbel ad t-nelɛeb, ẓriɣ. Parce que ak-d-iniɣ tidet, ak-d-iniɣ, ur tesɛi ara akk, ur tesɛi ara asirem la JSK. La JSK k-ibeddlen. Di 6 mois, rebɛa les entraîneurs, bac même les joueurs ad ten-tesderwceḍ daxel tira. Yiwen ad ten-yesselɛeb 4-4-2, yiwen ad ten-yesselɛeb 3-3-2, même les joueurs ad ruḥen deg-s daxel tira. Chaque 2 mois ad beddlen l'entraîneur, ad beddlen lɛeqliya, ad beddlen, akken ak-d-iniɣ tidet, nekkini ur ttlumiɣ la l'entraîneur, la les joueurs, nekkini ad lumeɣ la direction-agi. Oui, oui. Même ad recruter tura, d acu ad recruter? Ur tettafeḍ ara un joueur, un bon joueur, tura, libéré tura, di mois de janvier-agi, ur tettafeḍ ara. Absolument. Même tufiḍ-d, ur umineɣ ara ad yili un joueur ad iruḥ ad yestenyi un contrat d'une année neɣ 2 années avec une équipe qui risque la relégation. Ça veut dire, l'avenir-ines, il le met en jeu. Iruḥ ad d-igri l'histoire, ad d-igri l'histoire, iɣḍ i JSK. Et voilà, absolument. Ass-nni ad ruḥeɣ ad d-kkiɣ deg winnat. Et c'est pour ça, même wid i d-yekkaten, qqaren-d akka, teẓriḍ, llan wid i d-ikettben même des commentaires, bɣiɣ ad texṣer, awi-d ukan ad texṣer. Nwan ɛni ma texṣer la JSK, d la direction i ixeṣren. Wallah, la JSK, kini ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, je suis contre lɛibad i yeqqaren boycott, inchallah ad texṣer. Ma texṣer JSK, d acu i yellan? Netta ad iruḥ ɣef yiman-is, ad La direction, c'est des actionnaires, c'est des actionnaires, ad ruḥen ad xedmen ccarika nniḍen, c'est tout, hein. C'est des hommes d'affaires, c'est des hommes d'affaires. Absolument. Wayen d-rren, d nekkini, aql-aɣ di lɣerba, quand même, nger tamurt n la JSK, akini, am akken i nger tamurt twacu-inna. Donc, ma kini yiwen ad boycotter, ad boycotter, ad yettruḥ ɣer stade. Ur yettɛawan ara tarbaɛt-agi-nni, ur yettɛawan ara. Fin de l'année, k-yeqqar lemmer ikun nruḥ. Mais c'est trop tard, ma tɣir deuxième division, après troisième, am Lḥerrac akked Bgayet i merra. Absolument. Twalaḍ anda d-teggra. Après. Ouais. Deuxième division, c'est très difficile la première division. Deuxième division, et besoin bac ad d-tawiḍ, neɣ ilaq ad tiliḍ d lɣul, akken qqaren. Oui, oui, absolument. Ad tiliḍ d lɣul, kullec. Donc la JSK, wigi k-yeqqaren ad teɣli, nekkini pour moi, c'est pas des supporters la JSK. Ḥemmlen la JSK. Parce que nekkini personnellement ḥemmleɣ la JSK. Ḥemmleɣ ara Yirican-agi, neɣ Muḥ Crif Ḥennaci, neɣ Mellal, neɣ ḥemmleɣ. Donc si t'es président, neɣ respecté, si t'es président de club, mi ma ruḥen, ruḥen dayen. Win iruḥen ad isahel Rebbi fell-as, ad iɛawed wayeḍ. Absolument. Wa yeqqimen di, ad teqqim la JSK, akked nekkni. Nekkni kan ay yeqqimen, les supporters ad qqimen i lebda, la JSK ad teqqim i lebda. Absolument. Mi irgazen ttruḥun-d ad yuɣal ajwar, ad iruḥ ccher, aseggas-agi ad iruḥ anda nniḍen, surtout avec le système tura. Tura ulac akk un enfant de club neɣ wayen neɣ wakili. Absolument. C'est un enfant de club. Oui. Daɣen ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, les recrutements i xeddmen la direction-agi, qqar bdin système. Mačči ruḥ kan ad recruter, win i k-d-issawlen akini, atan ajwar-ina, ur yesɛi ara le club, neɣ atan les règles ad t-id-tawiḍ. Non, ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad d-tawiḍ ajwar i k-ixuṣṣen, yernu ilaq ajwar-nni, ilaq ad t-tebɛeḍ, ilaq ad yesɛu lqima, ilaq, am ajwar i d-tewwi CRB, twalaḍ, tewwi-d l'Espérance. Oui, oui. Acu ara d-tawiḍ? Acuɣer ad awiɣ un autre joueur yettɣimi la touche, toujours yettmarki d le but. Travail, travail, JSK, win yemarki deuxième but-nni. Oui, oui. Métis-nni. Oui, oui. Win l'Espérance i depuis CRB aseggas-agi. Xas ad xellṣeɣ iṣurdiyen imeqqranen, ma d-awiɣ ajewwar-nni, la. D-awiɣ ajewwar ilaqen, absolument. Di en plus, ad ruḥeɣ nekkini, ad ruḥeɣ ɣer Tunes bac ad d-aɣeɣ un joueur, en dollar neɣ en euro, bac kan ad t-id-awiɣ, ad as-lɛabeɣ espoir, neɣ ad t-rreɣ, ur yettmarki ara aucun but. Oui. Ça, mais c'est pas, parce que ma d-yaɣ la gérance, am akken, par exemple, ad tesɛuḍ taḥanut, ad tawiḍ sya terka. Absolument. C'est pareil, après, ur k-tettaɣen ara les clients-inek. Ilaq ad tissineḍ ad tjiriḍ, ɛzizen. Ilaq ma teṭṭfeḍ un club am JSK, ilaq ma d-tawiḍ un joueur, ilaq ad yili deg umkan-is. Xas ad teṣref iṣurdiyen, ɣlay ujewwar-nni, mais ad tafeḍ daxel. Mais est-ce que tura, est-ce que c'est trop tard en matière de recrutement akkagi tura? Nnan-ak zemren ad recruter jusqu'à cinq joueurs. Mais bac ad recruter cinq joueurs, ilaq ad serrḥen diɣen i cinq joueurs, au moins. Azal ad d-iniɣ ṣṣeḥ, Dda Muḥend, smeḥ-iyi, yeɛni, ɣef wayagi, la JSK actuellement tesɛa waḥed 10 joueurs, ilaq ad sen-tserreḥ, 10 les joueurs, ilaq ad sen-tserreḥ, ilaq ad ruḥen. Oui. 10 les joueurs-agi ilaq ad ruḥen, ur sɛin ara mačči même pas amkan-nsen di le banc de touche. Ur d-provin ara, ur d-fkan ara udem akka, yeɛni, bac ad qqimen i la JSK. Ur d-fkin ara udem, inu, zemreɣ ad d-iniɣ widak sdikurajiyen wiyaḍ. Ad d-ikcem ala lṣeṭ iḥu d tikli. Ur ẓriɣ ara kili amek i d-ttekcamen les joueurs-inu, am un joueur am winna, même ad d-iniɣ ṣṣeḥ, lṣeṭ, même, yeɛni, amek i d-ttekcamen les entraîneurs-agi, incroyable. Wayeɣ le match-nni i iɛeddan. Nexṣer le match, 2-0. 2-1 contre, isem-is, Wehran. Yessekcem-d Mansouri comme un milieu de terrain, nekkni nexṣer, bac ad yessekcem un attaquant i yellan rapide, i izemren ad d-yawi la victoire, yessekcem-it ad yernu. C'est pas un joueur-nni i yettazzalen akka, yesɛa yeḥrara, ad yégaliser, neɣ yekcem-d en forme, neɣ yekcem ad yettazzal sya, sya. Zad déjà keččini, donc supporter ad t-id-iguter maṭuy. Oui. Xalas, la JSK, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, la JSK, il faut meḥsub ilaq ad xedmen, wid i ilaq ad recrutin, ilaq ad ten-id-préparer, par exemple, le mois de septembre, ma yebda championnat, ad s-inin keččini waya, les joueurs i janvier-agi-ni. Ma yebda championnat. Sinon, waya di deuxième division, même troisième division, maɛlic, à l'époque, ttawin-d, anda d-wwin Driwec, anda d-wwin Ben Deḥman, wwin-t-id Meɣniya. Troisième division, yewweḍ-d ilɛeb la Coupe d'Afrique, yettmarkay les buts i le centre. Les joueurs, même ukessar, même deg Uqbu, neɣ ukessar i Burǧ Mlayel, neɣ, je sais pas, neɣ i l'USM n Wehran, yezmer ad t-id-tawiḍ, yernu ad k-d-yefk xir akken ad d-tawiḍ aṭas iṣurdiyen, yernu ur d-yettak ara. Axaṭer win ma d-tawiḍ tura un joueur, yeɛni, il est fin de carrière, d acu ara yexdem? Ma d-tawiḍ un joueur jeune, yesɛa 22 ans, ad yesɛu asirem ad ilɛeb à l'équipe nationale, ad yesɛu asirem ad iruḥ à l'étranger, ad d-yefk, ad d-ibin i le club-agi-ni. Aṭas n leḥwayeǧ i fa yelɛeb. Ma d-tawiḍ un joueur dayen, il est fin de carrière, ad ilɛeb, ma yerbeḥ, yerbeḥ, ma yerbeḥ, ad yeffeɣ dayen, ad isers aqerruy-is ar lqaɛa, ad yekcem les vestiaires, ad iṣunji lqecc-is, ad iruḥ s axxam-is, ɣef yiman-is dayen. Mais ilaq ad recruter, nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, je suis contre le recrutement-agi yettrecruter. Même ad d-inin ad n-recruter maintenant cinq joueurs, j'ai pas confiance ad d-awin un joueur en équipe en deuxième tour-agi, xaṭer parce que win-agi iɛeddan recruter waqila 11 les joueurs neɣ 12 les joueurs. Rebbi llan tin 11 les joueurs i d-recruter. Oui. Donc, Rebbi, widak i d-recruter merra, Rebbi llan deux, trois joueurs, yeɛni, valables, akken twali. Absolument. Circuler la balle. Point en avant-centre di Tunes, il a 20 minutes. Il est 6 mois, il a 20 minutes. Même espoir, ur yemarki ara aucun but. Oui. Malheureusement. Donc, il faut pas, ma celui qui target, kan, Titouchen, ilaq ad tmeyzeḍ, xas ad tṣerrfeḍ, ilaq ad teqḍuḍ, ilaq ad d-tawiḍ lḥaǧa lɛali. Ma ad d-tawiḍ kan akka bac ad d-tawiḍ, ilaq la stabilité telha diɣen akk. Twalaḍ a si Rebbi la stabilité, xas sulin-d trois jeunes, nwala trois jeunes espoirs i ileɛben, mais avec, puisque c'est un effectif nniḍen, c'est une expérience, ur s-teqqareḍ ara c'est des espoirs. Win ara marqué premier but, c'est un espoir winna. Oui. Eh ben, voilà. Akka, mais ad d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est pas facile, c'est pas facile, xaṭer parce que kini, wayla tensemmeḍ-it mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, les blessures-agi-nni. C'est manque de préparation, du moins, ur ttblessin akka les joueurs, c'est manque de préparation, préparer ara bien. Oui. Xas bdan imezwura, xedmen trois stages, ur ẓriɣ ara. Oui. Ur préparin ara bien, les préparations-nsen. Parce que un joueur, ma ur k-yeprépare ara, donc ad yesɛu les blessures de la saison. Obligé, obligé ad yesɛu les blessures de la saison. Et puis, daɣen, voilà, parce que iruḥ Ǧaǧwani, daɣen, icebbeḥ Rebbi, texreb-d les blessures. Mi d-sani Ǧaǧwa, daɣen. Mais asmi yella, moins de blessures i nesɛa. Cad, une année akkenni, asmi leɛben la Coupe d'Afrique, leɛben waqila 57 matchs, rarement quelqu'un blessure, en plus leɛben aṭas les matchs par rapport à les clubs nniḍen. Tellement les préparations bien, sɛan des médecins yettabaɛen diɣ bien. Ah, voilà, inchallah, inchallah, la JSK ur tettɣlay ara tura. Inchallah, voilà, c'est l'essentiel. Eh ben, tanemmirt-ik a Ɛli. Inchallah, avec Mobilis-agi ad beddlen cwiya. Absolument, ad tqeɛɛed, inchallah. Ad recrutin les joueurs i ilaqen, mačči awi-d kan, ilaq ad d-awḍen un joueur i k-ixuṣṣen, ilaq vraiment. Il faut une commission, ilaq une commission de recrutement. Axaṭer ma d yiwen ara d-yettrecrutin kan akka, des recrutements peut-être de complaisance, neɣ wamar akkenni. Ilaq amek i s-qqaren, d ayen, une cellule de recrutement, des professionnels yessnen mliḥ le football, d nutni ara d-yettxeyyiren. Mais ma yella akka, ad d-iruḥ un manager, ad d-iproposer un joueur, wayeḍ akka, ad s-id-yawi une vidéo, ad s-yini xeẓer amek yetturar mliḥ, et cetera. Mbeɛd awi-t-id, efk-as un bon salaire, xdem-as un contrat jusqu'à 2025, 2026. Umbeɛd ad d-ibin belli ya yeblisi, ya yesɛa un problème. Ulac anda ara tessufeɣ akkagi. Akkagi, lexsara i ɣur-s. Bien sûr, les managers, a Dda Muḥend, les managers d lḥeqq-nsen. Kečč, par exemple, tesɛiḍ manager, tesɛiḍ les joueurs. Yesɛa sselɛa ad tt-yezzenz. Yesɛa sselɛa ad tt-yezzenz. Ah oui, ilaq obligé ad s-d-yaf les clubs i yaf placé, netta d amek kan placé les clubs-nni, à savoir amek i yesɛa les contrats avec les joueurs-nni, yezmer yettawi 5% di les salaires-nsen, yezmer, ça dépend amek i yettemsefham yid-sen les joueurs-nni. Absolument. Donc yesɛa lfayda, placé-d waḥed setta les joueurs ar JSK, xemsa les joueurs, l'USMA neɣ Mouloudia, yesɛa, yessekcam-d plus qu'un joueur-nni par mois, hein. Absolument. Donc ilaq keččini, ur ẓriɣ akken acu ara qqaren, nesɛa lmanager di le club. Ma tesɛiḍ manager di le club, ilaq lmanager-nni ileḥḥu. Yettɣimi ara di les tribunes, chaque match ad nettwali les tribunes s nnwaḍer. Absolument. Ad ileḥḥu, ad iruḥ, ma asmi tleɛɛeb tura, par exemple, tleɛɛeb le club-nni, derby-nni, isem-is, Aqbu yakk, l'équipe-nni akk, dinna ilaq ad yili dinna, ad iruḥ ad yexdem une prospection, absolument. Bien sûr, c'est un derby, dinna ad tawiḍ un joueur, yernu ad tafeḍ un joueur-nni yeḥmi la JSK en plus. Absolument. Yezmer ad ilɛeb ɣef les couleurs, ad ilɛeb ɣef kullec. Dinna ad tawiḍ, akken i xeddmen. La, cfiɣ i pas steqsaɣ yiwen, a Dda Muḥend, c'est un Algérois, Muḥ Crif Ḥennac, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-k d netta i d-iblasi ɣer Lqebba, yenna-k mačči ala tira balak kečč, yenna-k ɣef iḥiḍ, ɣer Lqebba, sɛiɣ lmir akka kini, wayeḍ ar stade. Oui, oui. Yenna-k yettxezzir, yenna-k imir i d-yewwi, isem-is ujwar-nni, c'est un grand joueur, amek i s-qqaren, imir i t-id-yewwi di Lqebba. Eh ben oui. Eh ben, netta déplacé. Yettruḥu netta en personne, jamais ad iɛedda lmanager, netta si lmanager awi-d ajwar. Netta i déplacé direct, ad yesfuḥ ajwar, quelque part yelha, ad iruḥ ad t-id-iwali, ma après ad t-ikontakti, netta ad t-ikontakti, ad ikontakti direct baba-s. Ur yettɛeddi ara akk lmanager. Voilà, absolument. Eh, c'est ça. Voilà, tu as l'expérience, ad t-yerḥem Rebbi, yesɛa l'expérience, un ancien joueur. Absolument. C'est quelqu'un i ixedmen ar Lqebba. Akka, inchallah. Tanemmirt a Ɛli, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Amek iwet wedfel dinna, i la Normandie neɣ xaṭi, hein? Ah, iwet ssmana iɛeddan, iwet, yefsi, yeɛṭi ara, mais yekkes. Iwet, ça va, yekkes usemmiḍ, yeqqar asemmiḍ dagi, moins 8, moins 10, franchement, ah oui, hein? Daxel lqecc ad tkunjliḍ. Eh ben, ttḥadaret iman-nwen. Voilà. Aya, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Aya. Tanemmirt-nwen. Slama. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup i Ɛli di la Normandie, un fidèle n l'émission, nesɛa des fidèles n l'émission i ɣ-yettqadaren, nettqadar-iten. Llan wiyiḍ, c'est des fidèles négatifs. Les fidèles négatifs. Yiwen yenna-yak dihna, yenna-yak nekkni neḥzen, kečč tettaḍsaḍ. Amek tettaḍsaḍ mi ar daxel ay ul? Nekkni la communication ilaq daymen ad tettaḍsaḍ. Ur tessexlaɛeḍ ara imdanen. Il y a toujours de l'espoir deg winnat, di lhedra deg winnat. Ilaq ad tfehmeḍ akkagi, Tagragra i d-iketben dihna, yiwen akken profil, blokiɣ-k, bien sûr, ad k-blokiɣ. Aṭas n wid i d-ikecmen di le Top Chat, ad d-kkaten deg-neɣ. Ur neẓri ara deg wacu i sɛiɣ la responsabilité nekkini. Aql-i, d'ailleurs, le stade, ur ruḥeɣ ara le stade. Aql-i dakini, aql-i en direct yid-wen. D acu nekki d ddew? Ay ad iruḥ yiwen dihin, wa kečč i tettikiḍ ad k-nḥaseb, deg wacu i iḥaseb akka yiwen? Xeddmeɣ lxedma-w, xlaṣ, teɛǧeb-as i yiwen, lɛeslama-s, ur s-teɛǧib ara, Allah isahel. Llan wanda xeddmen lexdayem nniḍen, anda tzemrem ad d-tinim ayen, hedder wac ḥebbit, akken yexdem yiwen la chaîne, ttmektayeɣ-tt-id, une chaîne YouTube, anda hedder wac ḥebbit, ayen i d ayen k-iɛeǧben. Mais non, nekkni, il y a une éthique, il y a un ordre, un respect à faire observer. Win t-yebɣan akka d lɛali-t, win ur t-yebɣan ara, yeffeɣ-it ufus. Parce que d nekkni qui sommes responsables directement yid-wen, d le public. Ilaq ad d-nawi awal yewzen, xas d lexsara qerḥeɣ, mais mačči bac, mačči s imeṭṭawen ara d-terreḍ la JSK, neɣ s udemmar, neɣ xaṭi, ilaq ad, les idées, fekker amek, d acu, amek, d acu, qu'est-ce qui ne va pas? Anwi d responsable n ṣṣeḥ, mačči accusation, ad iruḥ yiwen ad yakuzi wayeḍ, dakini. Mačči akka i leḥḥunt tlufa. Donc, llan wid i d-ikecmen, aṭas i blokiɣ deg-wen dakini, Ḥusin Twati, Stéphane Tassin, yiwen yekteb-d même isem n yiwen responsable, mačči akkenni akk, mačči d isem akk akkenni, on écrit n'importe quoi, on accuse n'importe quoi. C'est malheureux. Uya d wakini, uya aṭas i yeqqaren, nniɣ-t-id la dernière fois. Aṭas i yeqqaren ilaq ad d-tuɣal la JSK-nni n zik. Mais diɣenni, ilaq ad d-yuɣal le public-nni-ines n zik. Ay axaṭer tura ma yella la JSK n zik tetturar mliḥ, tettuqam, txeddem, parce que tesɛa un public formidable, diɣenni ur d-yettruḥ ara ad yettneɛɛil tiyemmatin n les joueurs neɣ les responsables neɣ quoi que ce soit. Ilaq ad yuɣal le public-nni n zik respectueux, ad truḥeḍ ɣer le stade, d tawacult, ad truḥeḍ akken d atmaten, d leɛmum, d xwal, ad teddaklem, ad teqqimem deg yiwen umkan, ad tsellem awal lɛali, ilaq le public-nni ad d-yuɣal diɣenni. Est-ce que ad d-yuɣal? Tura les fumigènes, ayen aql-ak ẓran c'est interdit, mais ad teqqimeḍ akka kečči tura, yiwen ad k-icɛel daki, wayeḍ ad k-icɛel daki, ad taggadeḍ ad terɣeḍ. D waki d ayen, d waki d le public. Mačči le public n la JSK wakini i nessen nekkni zik. C'est un public respectueux, ad iruḥ, ad iqqim, ad ifficṭi, maɛlic ad iɛeggeḍ, annat Imaziɣen. Mais ur nessaweḍ ara ad neɛret yir awal, aṭeyyaḥ, ayen akk. Sakini, c'est d lɛib, d lɛib tameqqrant. Donc, maca ad d-uɣal la JSK n zik, ilaq ad d-yuɣal le public n zik. Public n tura iruḥ akken truḥ la JSK. Voilà. D waki kan ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.